আন্তরিক অভিনন্দন, শুভেচ্ছা এবং ধন্যবাদ। তো আজকে আমাদের মেইন মুদ্দা কথা হলো, ভেরি রিসেন্টলি যেটা রাজ্য সরকার স্টেপ নিয়েছেন, যে আমরা দেখেছি বিভিন্ন সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে যে আমাদের সেই 1917 সালে তৈরি করা আমাদের মহারাজা বীরেন্দ্র কিশোর দেববর্মার যে রাজপ্রাসাদ এতদিন ছিল রাজভবন, অর্থাৎ রাজ্যপালের নিবাস, সেটাকে এখন রূপান্তরিত করে তাজ হোটেলকে দেওয়ার জন্য যে প্রচেষ্টা, সেটাকে কন্ডেম করে আমরা বিভিন্ন আমাদের তিপ্রা মথার পার্টির তরফ থেকে বিভিন্ন উইংস, যেমন ওয়াইটিএফ, টিআইএসএফ এবং আমরা টিডাব্লিউএফ, আমরা বিভিন্ন জায়গাতে বিভিন্ন সময়ে বিভিন্ন রকমভাবে আমরা ডেমনস্ট্রেশন করেছি, মুভমেন্ট করেছি। কিন্তু তারপরেও স্টেট গভর্নমেন্টের যে সিদ্ধান্ত আজকে পর্যন্ত, এখন পর্যন্ত সেটা অনড়। আমরা কালকেও দেখেছি আমাদের রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী মাননীয় ডক্টর মানিক সাহা, আমাদের যে মুখ্যমন্ত্রী স্যার, উনি ওনার প্রেস মিট আমরা দেখেছি যে উনি অনড় আছেন এখনো। সেটা উনি বলেছেন, সোশ্যাল মিডিয়া আমরা দেখেছি, বলেছেন যে এরকম ডেভেলপমেন্ট কাজের ক্ষেত্রে সবাইকে এগিয়ে আসা উচিত। আমরা খুবই মর্মাহত, আমরা খুবই দুঃখিত ওনার এই স্টেপ দেখে। তো আমরা যেহেতু আমরা চাই আমাদের এই মহারাজাদের মনুমেন্ট অথবা স্মৃতি এগুলি বজায় থাকুক। এটি সেই যেরকমটাই হোক না কেন, সে যতই পুরানটা হোক না কেন, সে যতই কম দামের হোক না কেন, কিন্তু সেটা আমাদের মহারাজাদের স্মৃতি, আমাদের সেন্টিমেন্ট ওখানে জড়িত আছে। আমরা যেহেতু আমাদের মহারাজাদের রাজ্যে আমরা যেহেতু আছি, সেই যতই হোক, যে কন্ডিশনে হোক, সেটাকে প্রিজার্ভ করা, সেটাকে সংরক্ষণ করা, সেটা গভর্নমেন্টের একটা দায়িত্ব আছে বলে আমরা মনে করি। তার জন্য সেটার প্রতিবাদ স্বরূপ আগামী 4 তারিখ আমরা বিরাট একটা সিটিং ডেমনস্ট্রেশন করতে যাচ্ছি আগরতলা শহরে। ঠিক আগরতলা সিটির মধ্যে যেটা বুদ্ধ মন্দির two circuit house যে রুটটা আছে, সেই জায়গাতে আমরা সিটিং ডেমনস্ট্রেশন করব। আমাদের টিডাব্লিউএফ অর্থাৎ ত্রিপুরা উমেন ফেডারেশন, তাদের তরফ থেকে সারা ত্রিপুরার মহিলারা ওখানে আসবেন। আমাদের একটাই দাবি, সেই দাবি হচ্ছে যে গভর্নমেন্টের যে সিদ্ধান্ত, ওনারা যে সিদ্ধান্ত নিয়েছেন সেই ট্যুরিজম ডিপার্টমেন্ট থেকে, সেটাকে পুনর্বিবেচনা করা হোক, আমাদের সেন্টিমেন্টকে যেন আঘাত না করা হোক। আমরা চাই আমাদের মহারাজাদের যে স্মৃতিগুলি আছে সেগুলি যাতে আরো সুন্দরভাবে তাদের রক্ষণাবেক্ষণে যাতে আরো সুন্দর হয়ে উঠুক। যেরকমটা তারা আমাদের পুরানো যে এয়ারপোর্ট রয়েছে সেটাকে মহারাজার নাম দিয়ে তারা অনেক আমাদের সেন্টিমেন্টকে তারা, কি বলবো এটাকে, সেন্টিমেন্টকে তারা আনন্দিত করেছিল। আমরা খুব আনন্দিত হয়েছিলাম, কিন্তু তাই বলে আমাদের আরেকটা মহারাজদের স্মৃতি সেটাকে তাজ হোটেল করা, সেটা আমরা কিছুতেই মেনে নিতে পারছি না। আমরা মেনে নেব না। আমরা না হয় জান দিব, রক্ত দেব, তার জন্য আমরা মুভমেন্ট করব। আমাদের এই এখন যে মুভমেন্ট আমরা করতে যাচ্ছি সেটা হচ্ছে প্রথম ট্রায়াল। এখনো আমরা তাদের বিনম্র অনুরোধ রাখছি যে মাননীয় গভর্নমেন্ট, ত্রিপুরা সরকার যে গভর্নমেন্ট এখন, তাদের কাছে বিনম্র আমরা অনুরোধ রাখছি সেটাকে পুনরায় বিবেচনা করা হোক। আমাদের মহারাজাদের স্মৃতিকে আপনি কোনো মতেই সেই তাজ হোটেলে রূপান্তরিত করা যাবে না, সেটা আমরা মেনে নেব না। আমরাও চাই রাজ্যের উন্নতি হোক, আমরা চাই, কিন্তু আমরা কোনোদিন বিরোধিতা করব না। আপনি যদি রাজ্যের উন্নয়নই করতে চায়, যদি ডেভেলপ করতে চায়, করুক। ওইটা ছাড়া অনেক এখনো প্রচুর জায়গা রয়ে গেছে কিন্তু সরকারের হাতে, খাস জমি রয়ে গেছে আগরতলা শহরে, না হয় শহরের পার্শ্ববর্তী এলাকা অনেক গভর্নমেন্টের বিভিন্নখানে জায়গা প্রচুর রয়ে গেছে, কিন্তু সেটা আপনি না হয় খুমুলুং করতে পারেন। খুমুলুং কেন আপনি চিন্তা করছেন না সে তাজ হোটেল দেওয়ার জন্য? কেন তাজ? আপনি আনুন, হোটেল ওবেরয়কে আনুন, আপনি বিমান্তা আনুন, আপনি তাজ আনুন, আমাদের কোনো অসুবিধা নেই। কিন্তু আমাদের মহারাজদের স্মৃতি, আমাদের মনুমেন্ট, সেগুলোকে নষ্ট করে আপনি কিছুতেই যে করার প্রচেষ্টা আমরা সেটা মেনে নিতে পারছি না। তার জন্য আমরা আগামী 4 তারিখ, আমি আবার রিপিট করছি, আগামী 4 তারিখ আমরা ওইখানে সিটিং ডেমনস্ট্রেশন, আমাদের প্রথম ট্রায়াল এই মুভমেন্ট হবে। এটা থেকে আরো মানে স্ট্রং থেকে স্ট্রংগেস্ট মুভমেন্ট আমরা করব এটার জন্য। তার জন্যই গভর্নমেন্টের কাছে আমরা বিনম্র অনুরোধ, সেটা যাতে পুনরায় রিথিঙ্ক করা হোক, পুনরায় বিবেচনা করা হোক। Thank you, hambai. এটাই আমি আগেই বলেছি যে সেটা হচ্ছে 1970-তে তৈরি করা আমাদের মহারাজা বীরেন্দ্র কিশোরের স্মৃতি। তো যেখানে হোটেল চলছে, বিয়ের বাড়ি চলছে, সেটা তো ওনাদের পার্সোনাল প্রপার্টি, ওনাদের মহারাজাদের পার্সোনাল প্রপার্টি। আর যে বিয়ে বাড়িগুলি চলছে, ওখানে তো কোনো বিল্ডিং, আগের যে বিল্ডিংগুলি নষ্ট করে নতুন করে কোনো গড়ে ওঠেনি। কিন্তু আপনি যে মালঞ্চ নিবাসের কথাই বলো, ওটা তো আগের থেকে যে বিল্ডিংটা ছিল সেটাই ছিল, কিন্তু যে সমস্ত খালি জায়গাতে প্যান্ডেল করে বিয়ের বাড়ির জন্য করা হয়, হ্যাঁ, তো ওনাদের পার্সোনাল প্রপার্টিতে তো আমরা হাত দেব না। কিন্তু এখন কথা হচ্ছে, আমাদের কথা হচ্ছে বা আমাদের দাবি হচ্ছে, যেখানে মহারাজাদের দেওয়া এই রাজ্যটা, আমরা সবাই জানি, কিন্তু আমরা কি বাঙালি কি তিপ্রাসা, আমরা সবাই জানি, আমরা যেখানে বাস করি সেই ত্রিপুরা একসময় রাজার শাসিত ছিল, রাজাদের স্মৃতি ছিল এখানে। তো এইগুলিকে এখন রাজা গণতন্ত্র হয়, গণতন্ত্র হয়ে গেছে বলে তো আমরা কি ওনাদের সমস্ত স্মৃতিগুলি মুছে দেব? তাই তো হতে পারে না, না? না, ম্যাডাম। যেরকমটা আমাদের ছিল, কি জানি, ওই যে আস্টেবল ময়দান, সেটা ছিল মহারাজাদের, যেখানে তাদের ঘোড়াগুলিকে তারা বেঁধে রাখতো, সেটাকে আস্টেবল করে নিল। এখন কি জানি, স্বামী বিবেকানন্দ হয়ে গেল সেটা। সেটা মহারাজাদের একটা চিহ্নকে মুছে দেওয়া হচ্ছে, কিন্তু আমরা সেটা মেনে নিচ্ছি। এখন আমাদের দাবি ওইটাকে আবার রিনেমিং করার জন্য, সে আস্টেবল ময়দানকে আবার আস্টেবল ময়দানই করা হোক। স্বামী বিবেকানন্দকে আমরা অশ্রদ্ধা করছি না ওই জায়গাতে, ওনার জন্য আর সুন্দরভাবে আরো গ্রাউন্ড করুক, আর একটা মাঠ করুক ওনার নামে। কিন্তু আমার কথা হচ্ছে, এই জায়গাতে সে যাই হোক না কেন, যতই পুরাণ হোক না কেন, এখন মহারাজাদের, আমার তো মনে হয় ওনার চাপ্পলটুকু আমাদের শ্রদ্ধা জানানো উচিত। পায়ের চটি জুতা যেটা ওনারা ব্যবহার করতেন, ওনারা এগুলি যদি আমরা এখন, যদি আমাদের কাছে অ্যাভেলেবেল থাকে, সেটাকেও আমরা শ্রদ্ধা জানানো উচিত বলে আমি মনে করি। কিন্তু না ম্যাডাম, ওখানে যে পুরানো বিল্ডিংটা রয়েছে, আমরা মানলাম ওখানে বিল্ডিংটা ভাঙা হবে না, রেকটিফিকেশন, কি বলে এটাকে? রেট্রোফিটিং। রেট্রোফিটিং কাজ চলছে, ভালো কথা, আরো সুন্দরভাবে প্রিজার্ভ করুক। কিন্তু যে গ্রুপকে দেওয়া হবে, সে তাজ গ্রুপকে যদি দেওয়া হয়, তো তাজ গ্রুপ কি এখানে মহারাজা বীরেন্দ্র কিশোর হোটেল করবে? তাদের তো নাম দেবে তো ওখানে, তাজ হোটেল নাম দেবে না ওনারা? তো ওখানে রেট্রোফিটিং কাজ চললে কি তাজ হোটেলকে দেবো? অটোমেটিক তাজ হোটেল হয়ে যাবে সেটা। তাহলে মানে ওই যে নামটা যাতে না দেওয়া হয় তাজ না, না, ওইটাও না। যান, আগ্রাতে যান, যেরকম কুতুব মিনার, যেরকম আপনি লোটাস টেম্পল, সেটাকে যেভাবে প্রিজার্ভ করা হচ্ছে, হ্যাঁ, পর্যটকদের জন্য আরো সুন্দরভাবে গড়ে তুলে ওটাকে পর্যটকদের জন্য দান করা হোক। দেখুক, ওখান থেকে তো কিছুটা হলেও তো আপনার রেভিনিউ আসবে রাজ্যে। আপনি ইয়েতে যান, কুতুব মিনার, কুতুব মিনারে যদি গিয়ে দেখেন, ওখানে তো ভাঙাচোরা ছাড়া কিছু নেই এখন, অনেক বিল্ডিং ভাঙা, তবু তো government, India government ওটাকে প্রিজার্ভ করছে। এটা তো আমাদের স্মৃতি, আমাদের যারা ত্রিপুরা রাজ্যে যারা বাস করে, সবার স্মৃতি, সবার একটা গৌরব এটা, সেটাকে নষ্ট করে কোনো মতেই তাজ হোটেল করাকে আমরা মেনে নিতে পারছি না। Media friends for coming and collecting the news in order to reach out the grievances of a Tiprasa. Today we are bound to call a press meet as a Tiprasa, as a daughters of this soil. We all know Tripura was once upon a time an independent kingdom. Tripura kingdom was one of the oldest kingdom ruled by our Maharaj. We all know the history itself speaks. Tripura is a beautiful state with a lot of many monuments. There are many lakes. We all know it. Many tourist people, the outsiders, the VVIPs, comes to worship in Matarbari, to worship in different palace, mandirs, and we all know the different palaces in different locations we have. People may wonder why today we are sitting for press briefing. Few days ago, we all have seen that the government of Tripura has taken a decision to demolish the historical monument of known as Pushpabanta Palace, which was constructed in 1917 by the late King Birendra Kishore Manikya. See, Tripura as an independent kingdom merged with the government of the independent India, we are being left out with nothing. So today we are bound to come out to protect ourselves, to protect our sentiment, to protect our identity, placing our identity, placing our sentiment as being the sons and daughters of this state, to our state government and also to the central government. Now the question is, who is going to protect this identity? Who is going to protect, who is going to see us? Who is going to respect the sentiment and identity of Tiprasa? It is a big question mark in every heart, every individual of Tiprasa in today's day. Therefore, the main purpose of sitting today, coming to the media is, we want to convey our message to the state government to reconsider the decision which they had taken to demolish the only monument, the only one of the oldest palace, the former governor's house, which is known as Pushpanta Palace, which government has taken a decision to make it into a five-star hotel in order to collect revenue to hand over to the Taj Group. So we absolutely condemn the decision of the state government. At the same time, we also appeal to the state government, especially to the Honorable Chief Minister Dr. Manik Saha ji, and also the concerned minister, Tourism Department, Shri Sushanta Chowdhury ji. Please respect and consider the decision of the Tiprasa, the sentiment of our Tiprasa. If you think you are one of the sons of this Tipra state, then I am very sure you will respect our decision. You will reconsider your decision and reconsider your decision into consider establishing or setting up the five-star hotel. We don't oppose the development the state government takes. We really heartily we welcome the decision of the government. We never oppose. We are still today, we are fighting for the development. Therefore, we welcome any decision for the good of the public, but we oppose demolishing the only identity that we have, demolishing the property of Tiprasa, the history that we only have, and left out a very small monument. Our question mark is, is state government not finding any place to set up Taj Hotel other than Pushpanta Palace? Other than Pushpanta Palace, there are many places we know. There are many places. You can choose Khumulwng. We welcome you. Please come and set up Taj Hotel in Khumulwng. There are many places in left out barren in Tripura, in every corner. You can set up there also. Why only this Pushpanta Palace? See, what we want is, and what the Maharaj also want is, we as a whole Tiprasa, we want this Pushpanta Palace to be kept as library in the name of our late Maharaj Birendra Kishore. Let it be library. Library is also one of the development part. Library, the book, the knowledge of people will be preserved. Will be preserved in the palace. Therefore, we strongly condemn, we oppose the decision taken by the state government for constructing or for setting up the five-star hotel. Therefore, we appeal once again to reconsider that and make it that former governor house, Pushpanta Palace, as a public library. This is what we want. So, consider, regarding this, we as a Tipra Women's Federation, Tipra Motha Party, we are bound to conduct a sit-in demonstration on 4th of December. Therefore, sitting in this party office, I cordially invite all the daughters of this soil, irrespective of the dharam, irrespective of the party, irrespective of the colors, let us come on one platform and raise our voice against the government's decision to protect our identity, to preserve the only monument we have in our hand. Thank you very much. Puila no hambai media takhuk chwngno. Tini chwng oro press meet khainani hinwi norokno ringmani. Oro tongo chini TWF Central Advisory Committee ni chairperson, borom gwnangjwk Pabitra Bharti Jamatia. Chini TWF Central Committee ni khoroktham Vice President tongo, borom gwnangjwk Budulakshmi Debbarma, Kajol Rupini, Dina Rani Debbarma. GS khoroknwi tongo, chini bukhuk Mary Debbarma bai bukhuk Shibanjali Debbarma. Oro teibo tongo chini district president, chini Madam Dolly Reang, chini Madam Nandita Reang Debbarma, bo MLA bo, chini kwcham TWF ni president, tai tabuk bortoman MLA, chini bukhuk Swapna Debbarma. Oro taibo chini town committee, chini central committee ni secretary rok tongo, town committee ni jotto president, vice president jotto no tongo. Jotto no no ang belai belai hambai. Tini ni salo chini bwkhao belai kheno swlwkma chajak, mokolo muktwi chopjak, o jorao chwng Tiprajwk rok. Tamo hwnmale twrwk twrwk khlaiwi chini itihas, chini laibuma kwmanani thangwi tongo. Agini sorkar rogo, kwchakni sorkar bo chwng nukha, chini laibuma kwbangma okomorjakmani. Tabuk bo, tabukni jorao bo haino chwng chini laibumano sokomornani thangwi tongmani chwng nugwi tongo. Chwng o swkangni simino nukha, miyani newspaper o nugo, press briefing o nugo, chwng social media rogo, news rogo chwng nugwi. Aboni bagwi chini bwkha tongmaliya, chwng TWF rok bwskangni 4 tarikho peacefully sitting demonstration khainai chwng Circuit House, chini Gandhi murti ganani aro kaisa jaga nailainai chwng spot. A jaga ono chwng jotto sara Tripura ni chini bukhuk chwng kuthum lainai. Tamni bagwi kuthumnai hinkhe chini kwcham Raj Bhavan, chini kwcham abo Rajbari tongmani. 1917 o chini Maharaja Birendra Kishore ni yak bai swnamjak. Bini yapai, o yapai no sokomorna nai tongmani, chwng belai kheno bwkha yogo, belai kheno kha khamu. Aboni bagwi chwng tini ang koinani muchungo, chwng abono Tripura hasteni jotto Tiprajwk rok, chwng abono bwkha kebo santi tong manglak hwnwi chwng jottono aboni bagwi phaiwi chwng bai baksa o chobao ongkhorna bagwi o Tripura hasteni jotto bukhuk chwngno ang koboknai. O jagao chwng chini achukmani sitting demonstration no norok joto civil society, NGO, tai chini student wngthung jotono no, jotto bukhuk chwngno chwng koboknai, chwng jehetu bwrwi bodol ba. Norok jotto phaimano, phaidi chwng jottono pal baksa kai, yapri baksa kai, chwng abono birodita khailainai. Chwng jesa kai phano chwng riwi manglak chini Raj Bhavan kwcham, chini Rajbari kwcham, abono chwng kunu dino phano chwng rinani muchungya. Abo agio free and cost chini Maharani Kanchan Prabha Devi India government no yapharmani. Phiya ba kok thaisa swngnani tongmani chini bortoman bubagra tongwi tongo. Phiya ba swngjakliya tini borok abono twrwk twrwk khlaiwi aboni montri wngya khe ba chwng miya mukhyamantri no porjonto aboni statement rimani nukha, Taj Hotel rinani thangwi tongo hwnwi. Chwng Taj Hotel rinani no chwng kunu dino phano chwng bwkha mane joliya. Taj Hotel khaidi chini Tripura o. Taj Hotel chini Tripura o kwbangma jaga khali tongo. Agartala ni gana gani o tongo. Chini Khumulwngo bo tongo. ADC elaka ro kwbangma tongo. Tiprasa no aswk no unnoti khaina muchungo hwnkhe, Tiprasa ni kormo songsthan aswk no rinani muchungo hwnkhe, norok phaidi chini ADC area o. Aro norok Taj Hotel khulokha hwnkhe, chini ADC area ni jara bekar tongnai rok, borok aro kormo songsthan mannai, borok aro samung khaichai mannai. Phiya ba, tamo wngwi chini bubagrani mukumuno sokomorwi ba, aro bo rina nai, abo se chini borokni thani swngmung, sorkarni thani chwng swngmung. Aboni bagwi chini borom gwnang mukhyamantri rajyoni, bono chwng koinai, borokni uansukmani no tai kisa usluwi, uphilwi twlang thangkhe belai kheno chanai, chwng puilano chini step tongnai, chwng sitting demonstration, aboni bai bo maniya hwnkhe chwng ulo teibo lama kasunani, teibo kotor kotor choba ongkhornani bagwi chini bwrwi rok chwng ready tongnai Tripura hasteni bwrwi. O jorani simi bwswk jora? Chwng 4 tarikho 11 tani simi chwng sarikni 4 ta jora chwng aro achuk lai. Ma'am, oro ki Tiprasa thansa wngde na party color phunuk lai norok sitting team aswk lai? Chwng oro Tiprasa thansa wngwi chwng oro kuno chini TWF ni flag tonglak, oro chwng sudu chini bo tong placard tongnai, kuno banner tonglak, je Tiprajwk Agartala sohoro tongnai je Tiprajwk, sara Tripura rajyo tongnai je Tiprajwk, je mui borok songna kwrwng, je kok, je rignai borok kannai, je dophano hamjaknai, je jatino hamjaknai, bono phai mano. Montri Sushanta Chowdhury press meet khaiphuru kok sama tongo, jodi mukhyamantri phai salai khe rosai phano mankho, hinkhe norok khe sa salai kha kebo. Chwng to salaiya kho, chini uansukjak tongo. Chwng puilano chini step, chwng TWF to chwng bwrwi bodol wngwi Tipra hasteni, chwng mono puila yapri seko. Oboni yagulo jodi chwngno aphuru aswk phuru chini chobano kotor borok nukha hwnkhe, borok chwngno ringkhai chwng bo bai kok salainani, bini thani o chwng chini swimung bwlai yapharnani chini raji. Kintu next time o chwng bo bai malainani bo chwng chaitoknai. Bini aro deputation rina bo chini abo bo chini yapri tongo. Ringjak ya khe memorandum rok riglak da? Ringjak ya phano chwng rinai, phiya ba chini puilani yapri hinkhe chwng tabuk aswk laiwi chwng sanmung sanlai. Tomung se 4 tarik norokni bisingtwi sakalaijak mane movement aswknani bagwi 5 tarik o haino hai je sikla bodol rok sakalaikha. Hingkhe o bisingo tomung se borok government rok sakalaikhe norok ki movement khlainai de? Tamni hin saklaikhe? Mane obono o jaga Taj Hotel khlai liya hinwi. Khlai liya hwnkhe to chwng tei movement khainai ba. Khlai liya hwnkhe to chwng movement khainani kok ya. Khlainai hinwi tongkhe to chwng teibo choba kotor khlainai. Chwng yakar ya. Semtano hamnani kwrwi kha bwle chwng. O hao tongwi, chwng o hao chini odhikar mungsa se kwrwi kha. Raja ni mukumu no se sokomor hwnkhe nini ani chwng oro Agartala jaga paile nok tanglaio. Abo buphuru sokomor chini kuno biswas kwrwi. Tamo se jotoi norok oro authentication kuno report phano tong je obo khlaisuk sinai. Aba wngkha. Khaisuk sinai bolte borok ni tini newspaper o nugo. Borok ni statement chwng social media o nugo, press meet o nugo. Aboni bagwi no chwngbo abono nugwi sai mano, nokni media ni bisingtwi chwngbo nugo. Abono chwng sai mano.